Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Oy, kuha na kita nin 9 minutos. Makalis na po ang alas 6 nin pagkaaga. Oras, hatod po yan. Kan Seafront Cuisine. Seafront Cuisine, makukuha po yan sa 3rd floor, SM Mall, Legazpi. At bukas na po ang kanilang tobacco branch, Seafront Cuisine, Tabaco City at siyempre, Seafront Cuisine, Australia. Happy Festa! Hi. Maray na aga po, siyudad nin Legazpi, probinsya nin Albay. Diyos marhay na agaman, mga pagtaraning po niya itong probinsya digdi sa Kabikolan. Magpon po dyan sa Islang Probinsya kan Catanduanes. Yan po sa Sorsogon, Masbate, Camarines Sur, and Camarines Norte. Maayong buntag dyan po sa Kabisayan. Assalamualaikum mga kapatid po nating Muslim.
Miyerkules po tabi kita. Oy, 14 na tabi sa bulan kan Mayo taon 2025. Arog po tabi kan dati kita nagpapaabot na naman maugmang padaradara sa lambang miyembro po kan pamilya. Sabay ang paglahom na sana po ako tanak ko na naman ang resulta kan eleksyon. Sa mga nanggarana, magtrabaho na po para sa karahayan kan sa tuyang banwaan. Sa mga nadaog, better luck next time. Dahil magparibok ang daog, ako on tabi. Dapat po maging matulinong ang sa tuyang banwaan. So mga suportadores kan mga kandidato, magtirinoan na tabi. Peace be with you. Yan, sabi na. Mga tugang, tapos na ang eleksyon. Sarong aldaw man sa nabaga po, tabi yan. Sabi na nga ni, so, gana, magtrabaho na. So, daog, ako na ang pagkadaog. Move on. Better luck next time. Trabaho po kita. Para sa karahayan kan banwaan, sa karahayan kan sa tuya pong pamilya. Yo. Banwaan kamo ang Lusgado, kita po nadadangog sa 95.5. Sigaw, News FM, Legazpi. And syempre, nahihiling nadadangog worldwide. Sa bahagi po kan sa tuyang Facebook page, Sultan Wali News and Views. Sabay-sabay, sabayan po nindo ako hanggang alas 7. Digdi po sa tuyang programa, Banwaan Kamo ang Husgado. Thank you. Dahil po kita nakapag-programa kasuhapon, medyo matanga na kaya ako nakauli. So, dahil po kita nakapag-programa. Congratulations, mga tugang, sa mga nanggarana. Punanta sa tuyang congressman-elect, digdi po sa, o dyan, primero, sa 1st District, Congresswoman Grisel Lagman. Congratulations po, tabi. Digdi po sa Segundo Distrito kan Albay. Congratulations, tabi Prime. Siyempre sa proud members kang Kaloy Andes Loria. Congratulations po, tabi Primong Kaloy Andes Loria, Congressman-elect, digdi po sa Segundo Distrito. Yan sa 3rd District, congratulations po, tabi sa Congressman-elect Adrian Salceda. So, ganyan talaga ang politika. Congratulations po, tabi. Siyempre, mga tugang sa satuyang People's Governor kan Albay, ang satuyang Gobernador, tabi, Governor-elect Noel Ebrenga Rosal. Congratulations po, tabi nong Governor Noel Ebrenga Rosal. Ang Vice Governor, mga tugang, elect, digdi sa Albay, Vice Governor Parida Dida Iko. Congratulations po, tabi.
Siyempre, sa Mayor kan Legaspi, i-congratulates po niya to, tabi, ini an guminana sa eleksyon, Isyam Ismail, tama ba? Isyam Ismail. Congratulations po, tabi, Legaspi City Mayor-elect Isyam Ismail. Tapos na po ang eleksyon sa national level. So Vice Mayor palan. Sige, si Vice Mayor-elect digdi po sa Legazpi. Vice Mayor-elect Luis Gutierrez. So congratulations po tabi. Sabi niya to kanina, tapos na po ang eleksyon po tabi. Nakulo na pigahampang na problema ang banwaan na dapat po niya tong hampangon, lalo na po kamong mga leaders. Kamo po na mga tiniwalaan, tinawan in mandato kan sa tuya pong mga kababayan. Sa mga dainanggana, sabi tangani, better luck next time. Yo? Posibleng sabi nga ni, mas magayon ang plano kan mahal na Diyos kaysa sa plano ta. And remember, maski po wara kita sa pwesto, kung talagang udok sa buot niya to, magtabang, pwede po kita magtabang. Yo? Pwede po kita makatabang, maski po wara kita tabi sa pwesto. Yo? Makanood magpatawad. Makanood magpatawad. And sabi ko nga ni, kanina, sa mga, ano po tabi, maging ano na kita. Yo? Magtrabaho na. Ayun na po yan. Ang kaipuhan niya to. Yo? Ayun na po yan. Ang kaipuhan po tabi niya to na gibuhon. Yung Pasig City, ano? Pero digdi sa Legazpi, sabi tangani, mga tugang, kamo po tabi, nailing nindo, on anong klase so eleksyon niya to digdi sa Legazpi. But for the meantime, abo kung na magkomentar sa bagay pong yan, at sabi ko nga ni, tapos na po ang eleksyon. Maybe, after 100 days, nasinda po magpakatukaw na sa inda mga posisyon, dyan po tabi, ihilingon niya to, and siguro after that, so pigahapod tang honeymoon period, dyan mga tugang, pwede na kita magpuon, magsirip sa indang mga trabaho, sa indang mga pinagigibo, sa inda po mga funksyon bilang sa tuya po na mga elected officials. Yo? Matindi si labanan sa eleksyon. Ano po, tabi. So kahapon, mga tugang, naiproklama yan ng mga nanggarana po na kandidato. Digdi po, tabi, sa tuya. Yung abogado ni Kong Joey, nagbalo pang ulangon kuta, mga tugang, ang proklamasyon ni Governor-elect Noel Ebrienga Rosal. But the COMELEC, Provincial Election Supervisor, mga tugang ruled the motion and outright denied mga tugang for lack of legal basis. Yo? So, ano po, tabi? Maging, ano na kita? Sa tuyang, ano po, tabi? Digdi, actually, maturo ko yan, ma-take out pa po yan, June 30. Diba? June 30, saka po yan masurumpa. Tanganing formal na magtukaw sa senda po tabi na mga pwesto. Kahapon, ulay-ulay kami dyan sa, good morning dyan sa King Coffee. Dyan sa
Ano yan? Yan sa Albay de Benson. Good morning po dyan sa mga staff ng King Coffee. Yan, so, ano yan? Buong staff ni Kong Kaloy Andes Gloria. So, sabi ko nga ni, trabaho na po mga tugang ang hahampangon. Remember, mga tugang, ang public position, bako man po yan pagpasiram-siram. Ang public position po, tabi, trabaho po, tabi, yan. Ayo? Si mga ano yan na issue sa election, sabi ko nga ni, ako medyo ano na muna dyan. Tapos na po tabi ang election. So, awanta na po nindalan, sabi ko, trabaho na. Sabi ni, oy, good morning palan, kay, ano yan, kay Ma'am Roslyn sa may bahay ni Kong Kaloy Andes Gloria. Nagka-oristoryahan kami kasuhapon. So, ano talaga, sabi ni First Lady ni Kong Kaloy, sabi ni Ma'am Roslyn, talagang ano ka din ni Kong Kaloy Andes Gloria. Kumbaga, pangiturukan niya talaga ini na makapagserbi man sa iyang mga kababayan, digdi po sa Legazpi, digdi sa Segundo Distrito, kan Albay. Sabi ni Ma'am Roslyn, primero medyo ano so pamilya ninda sa paglaog sa bida politika ni Kong Kaloy Andes Gloria. Kundi sabi ni Ma'am Roslyn, talagang kumbaga nasa puso ni Kong Kaloy, Primong Kaloy, ang makapagserbi man po tabi. So, kampino na ni Kong Kaloy maglibot. Sabi ni Ma'am Roslyn, gari mas nawawara ang stress. Kumbaga, talagang gusto ni Kong Kaloy ang sa iyang pigigibo. Kasi imagine mga tugang, for more than 2 years, si Kong Kaloy day po nagsawa maglibot sa iba-ibang barangay, digdi sa second district, digdi sa segundo distrito. Nagkaigwanin Kalinga ni Gloria Foundation. Mga tugang, katabang yan na Kalinga Care Foundation, Kalinga ni Gloria, sa pamayon ni Ma'am Marlene Magallanes, the former Vice Mayor of Daraga. Linibot ninda ang bilog na segundo distrito. So iba, bako sa nasaro, 2 beses nindang naabot, kundi talagang paulit-ulit na duman ninda. Sa paaging yan, na hiling, nadangog mismo ni Kong Kaloy ang mga inagrangay kan sa tuya mga kababayan digdi po sa second district. Sabi ni Ma'am Roslyn, maski pagal-pagal si Kong Kaloy kalibot, pero nahiling niya na maugma ini sa iyang pigigibo, kaya full support si pamilya ni Kong Kaloy digdi sa laban na ini, digdi sa kamawotan ni Kong Kaloy na maging representante o congressman kan segundo distrito. Kaya sabi ni Ma'am Roslyn, ni Kong Kaloy, salamatunon mga taga segundo distrito sa indong suporta. Sa indong suporta, and sabi nga ni Kong Kaloy, matrabaho kita. Matrabaho kita para po sa segundo distrito. Same, si Gob Noel Rosal kahapon mga tugang, proklama, yan man po ang sa iyang papahayag sa publiko. Dakol ang dapat na trabahuhon digdi po sa probinsya ni Albay, saro na sa pig-mention niya ang tungkol sa Aleco. So mga tugang, araman nindo na ang sarong Governor Noel Rosal, sarong workaholic po yan.
ining laban na ini, nadangog taman po, dakulon ki mga nagduhagi sa iya, dakulon ki mga ano po tabi, pero go lang nang go. Si Governor Noel Rosal, mga tugang talibong digdi, talibong duman, yan ang ginibo kan sarong Governor Noel Rosal. Wino na para ipit mga tugang an igapod niya tong People's Governor of Albay, Governor-elect Noel Rosal. Pero palagos lang po siya. And ngunyan, liwat mga tugang na purbaran niya ini na ang Albayanos, mga tugang, siya talaga ang gusto po na gobernador. Yo, mga tugang, matindi, maigpit sulaban ni Kong Joey and Governor Noel Rosal, but the people of Albay, mga tugang, decided si Governor Noel Rosal ang gusto po kan Albayanos. Hopefully, maging akseptable na po ini, lalo duman sa mga tao na pirit pong pigda down, pirit pong pigbubutong si Governor Noel Rosal. Yo, ilingon nito ang naging result kang eleksyon. Minsan, ako, pigisip-isip ko kahapon, sabi ko, Ma'am Lynn Olimpo, good morning po, Tabi. Pigisip-isip ko kahapon, so gari kada kampo baga gari bakong ano yan, kumaga bako gabos gana. Eliwon nito punanta dyan sa first district. Sa first district, gana si Congressman, Congresswoman Crisel Lagman versus Jill Bungalon. Gana si Kong Crisel. Pero nadaog sa mayor niya sa Tabaco City, si Mayor Alex Bursi. Dinaog ni Bragais. First district yan. So, Lagman, gana po si Mayor Crisel as Congresswoman kang first district. Digdi sa ano yan, mga tugang. Gana si Vice Governor Diday ko, daog si Kong Kito. Di ba? So sa kampo kan mga ko, gana si Diday, pero daog si Kong Kito. So BHW ni Kong Kito, na yaon so aki niya, first nominee, na si Nika, gari wala pang nako ang tukawan sa Congress. So, kusong sabihin, saro, Diday ko ang luminawas. Sa kampo naman ni Governor Noel Rosal, ilingon nito, panalo si Governor Noel Rosal as governor. Pero daugman si Mayor G bilang Mayor kan Legazpi. Yo. Daog si Kuya Benji sa Tabaco. Si Kong Joey, gana sa mga pamangkin niya. Gana si Congressman-elect Adrian Salceda. Si Kongkong, board member, gana. Si Giselle sa Pulangi, gana bilang mayor. Pero daugman si Kong Joey bilang gobernador. So parang well, ako, that's my personal observation. Na parang may message ang mahal na Diyos. Oy, parang banga ka mo. I don't know. Pero ako yan ang ano ko parang ano ko lang. O day pwedeng sa imo gabos. Di ba? O parang may message ali sa taas. Parang may mensahe
Parang may gustong mensaheng ipaabot ang mahal na Diyos. Dahil pwedeng sa imo gabos. Sala yan. Di ba? Parang pigano kan mahal na Diyos na, oy, dahil pwedeng sa imo gabos. Oy, nalingon ko pala. Congratulations kay Ninong Itay Fernando Gonzales. Siyempre ako, personally, namumundo ako sa pagkadaog po ni 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo, si Ninong Didi. Yo? O, kundi mga tugang hilingon mo. Panalo si Itay, Mayor Fernando Gonzales, dyan sa Ligao City, pero nadaog man si Kong Didi bilang congressman kan 3rd District. So, para sa kuya, Ate Dana, good morning. Ate Tin, Ate Alona, good morning. Parang may message ang mahal na Diyos. O kamong pamilya ko. O ini, pagganaon ko. O, pero yan na saro daiman. O parang, ano ko lang po yan. Kamo, ano po nindo. Pero, for me, parang may message ang mahal na Diyos. Yan, kung nagtutubod ka mo sa mahal na Diyos. Para sa kuya, para bagang may message parang ang mensahe bagang gustong ipaabot kang mahal na Diyos, oy, dahil man nindo pag-ubuson, bako sana kamo ang gusto. Yo? So, what other message, mga tugang, na gustong ipaabot kayo sa tuya? Oy, magdarabangan ka mo. O ika, sige, diyan ka man. O ika, diyan. Sige daw, magtrabaho ka mo. Mga tugang, magtarabangan kita digdi. Diba? So parang, for me, mga tugang, parang may mensaheng gustong ipaabot ang mahal na Diyos. And hopefully, mga tugang, because of this, ang mga day pagkasinarabutan, hopefully, matuldo ka na. Kasi baga, parang, oy, saro sana sa inluman, saro sa naman sa imo. Kasi mga tugang, gari baga, sharing. O, gari baga, o bako sana ikang gusto. Diba? Tawan mo man sila, bakong puro sana sa imo. Bako yan maray. Dapat, tatao maghiras. O, ako yan ang pigano ko po dyan po, Tabi. Pigano ko na, mga tugang, tandaan ta, wala man pong gana sa durulak, wala man kinanggagana dyan. O, so, amigo ko nga ni dyan sa Masbate, sabi niya, nagapunsa ko. Ngaya, padi, ako ngaya, bilibon ako kay Governor Tonico kan Masbate. Nyata niya ako. So, mga nag-iiriwal ngayon, pigkasurundo niya. So, that is the best. Mga tugang, yan ang maray na leader. Ika talaga ang, kung baga, ika ang makapangyarihan na leader, let's unite. Sararoon mo. So, mga nagdidiringkilan, ayuson mo. Diba? Bako na, pagdudurulakon mo. Bako na, porke tay kaan poderoso, ipit-ipitin mo so bakong poderoso, so maluya. Bako po yan, leader. Dapat ang leader, pigtatabangan ang maluya. Bako itong idadaon pa. So, that's why this election, mga tugang, I concluded in myself na may mensahe garo ang mahal na Diyos. Digdi sa mga politiko. Lalo digdi sa tuya. Because we know, ang mga politikong ini mga tugang, aram taman baga, mag-aramigo man sana ini dati. Mag-aramigo. Diba? So, gari baga, ang mensahe kan mahal na Diyos, o, dahil pakapaslo. Dahil ka mo pagpakapaslo. Yo. Dahil pwedeng puro sa imo gabos. Dahil pwedeng puro sako pa yan, sako pa ito, o kapasluan ba yan. Kaya digdi sa eleksyon ni parang, oy, o sige, o ini sa imo man, o ini sa imo, o ini di sa imo man. Dahil pwedeng sa imo gabos. Oy, si Ma'am Faye Canon, kagawad, dyan sa Kagbakong. Good morning po, Tabi. Tama, Sir Wally. Magtarabangan, tapos na ang politika. Magkaisa na sana sinla para sa tamang serbisyo.
Ako po, yan ang bigano po niya to. Ayo? Oy, Jobs, Arena, family, good morning po, Tabi. Si Ram Jason Buebos is watching. Good morning po, Tabi, dyan sa Ginubatan. Oy, mga taga-Ginubatan. Tapos na po ang eleksyon. Congratulations, Mayor Gemma Ong-Oko elect and kay Doc Boots Rivera, Vice Mayor elect dyan sa Ginubatan, Albay. Benos Makasinag is watching. Sige, basa ko muna. Batiin ko muna ang mga nagdadangog sa programa. Oy, si Ma'am Russell dyan sa Rawis. Good morning. Iuman ang obserbasyon ko, kaya dapat tanggapon ta ang naging desisyon kan mga tao. God will talaga, an muya kan mahal na Diyos, magkasararo na ang magkainibong na partido. Ako, observation ko man lang yan. Kasi, lagman, gana si Mayor Crisel, Congresswoman, pero so, padaba manindang tabako, padaba man kan lagman na tabako, nawara man po tabi sa inda. Diba? Oh. Si pamilya ko, pero, si Diday, Vice Governor, elect, panalo. Si Kong Kito, daog, Congressman, kan 2nd District. Si Itay Nando, gana, Mayor, kan Ligaw. Si Kong Didi, Congressman, na daog mga tugang. Si Governor Noel Rosal, panalo na Governor, daog si Mayor Reggie. Si Kong Joey, gana sa mga pamangkin niya, Congressman Adrian, Mayor Giselle, si Kong board member, pero daog man si Kong Joey. So, ako, personal, ko man sana po yan. Kumbaga, observation ko na parang, oy, uni sa imo. Uni man para sa Indo. Uni man para sa, kumbaga, sharing parang, di pwedeng sa imo gabos. Di pwedeng sa Indo gabos. Di pwedeng sa Indo gabos. So, parang ganyan ang message. Ayo? Mga tukang. So, iba, nagpapara gari tapos pa sa eleksyon, gari nagsupig nang bubuli na naman, nang uudyok na naman. Apit, minsan ng mga taong araw kayan, gari abunin katuninungan. Gana na po si Governor Noel Rosal, sana irespeto naman po nindo yan. Yo? For the second time around, sana irespeto man nindo. Yan ang mga pigasabi nindong sa eleksyon. Mga tugang, haputon ta kamo niya, ta kamo malinig. Di ba? Nyata kamo malinig. O, please, abunin doon yung katulinungan. Pwede ba, naman muna? Respetaran ta naman po ang desisyon kan tao. O ako sabi ko baga, si Gov Noel, si Kong Joey, parehas ko po yan, Ninong. Nagkataon na, sabi ko, ako naninindugan talaga. Governor Noel Rosal. Pero dahil nahali po ang sa tuyang pagrespeto dyan kay Kong Joey. Yo? So mga nagpaparainguan na ma-disqualified si Governor Noel Rosal dahil na makasabay sa balota, sabi tabaga, let the people of Albay decide. Padesisyonon ta na po ang Albayanos, sabi ko baga, kaining election period. Padesisyonon ta ang Albayanos. Kung si Kong Joey ang manggana, dapat irespetar ta. Si Gov Noel Rosal, manggana, dapat arog man po kamo kayan sa mga nagsuporta kay Kong Joey. Diba? Because, sabi ko nga si Kong Joey naging governor na niya to for 9 years sa Albay. Si Gov Noel mga tugang, kumbaga, tawan taman po tabi kaya iyo ang pinili kan Albayanos. Baka pwedeng patuninungon tanaman ng Albay. Respetaran na po tabi niya to ang desisyon kan mayoriyang Albayanos. Because, after all, gabos man po kita Albayanos. And remember, voice of the people, sabi nga natin, is the supreme law.
Vox Populi, Vox Dei. Voice of the people is the voice of God. So, respetaran ta. We know, dako lang abo kay Governor Noel Rosal. May mga abo dyan kay Governor Noel Rosal, siyempre. But the people of Albay, the majority of Albayanos, mga tugang, because naglamang si Governor Noel Rosal, more than 11,000 ba yan? Mga tugang, democracy. Democratic Republican state po kita. That's why the majority rules. Yeah? Majority rules. Baka pwedeng patuninungon ta naman ang Albay. And sabi ko nga, as I observe, mga tugang, the result of election, parang ang mensahe kan mahal na Diyos, o ini sa induman, ini sa inmuman, ini sa imuman, na ipagubusa. Diba? O yan, sa imuman. So anong mensahe dyan? Ang mensahe dyan, kan mahal na Diyos, dai maging paslo. Yo? Ang mensahe dyan, kan mahal na Diyos, dai maging paslo. Ako, sa kuyang ano po yan, tabi. Ayo? Christopher Bigtas. Oy, pading tupi. Good morning, tabi. Idol. Good morning, tabi. Carol Andes Mendez. Digdi po from Bangkiruhan is watching. Ma'am Carol, dyan sa Bangkiruhan. Grabe dyan nagkadirismayo kan pigpaperila. Ayo? Ako ko na mag-komentar sa mga ano yan. Sabi ko nga, tapos ng election. Bars BL is watching. Rhea Rosilada Oris is watching. Good morning. Oy, ay Jard, Attorney Roger Anthony Munoz Trinidad, legal team ni Itay Nando, Mayor Fernando Gonzales, Ninong Fernando Gonzales, dyan sa Ligao City. Good morning, buddy. Attorney Roger Anthony Munoz Trinidad, watching. Nagmamati ka man ba sa programa ko? Oy, congratulations kay Yep David, ang Vice Mayor po kan Ligao City. Yo, pareha sila panalo ni Itay Nando, Ninong Fernando Gonzales, and Yep David, Vice Mayor. Jubalbin is watching. Oy, si Ma'am LB Kompleto Nacional. Oy, sa mga ano po, tabi. Thank you po, tabi, sa mga supporters kan sa tuyang programa. Mga ano yan. Oy, kasubanggi, pasensya na tabi, sir. Data ka namin bidan. Nagpundo pa talaga para i-congratulate. Yeah. Good morning po, tabi. Itay, sa may gusto na mayor kan Ligao City, Mayor Fernando Gonzales, and kay Ninang, former Ligao City Mayor. Good morning po, tabi, sa buong pamilya ni Itay Nando. And siyempre, sa pamilya ni Ninong Didi, Kong Didi Cabredo, dyan sa 3rd District, especially kay Ninang Daisy, kay Shai, and sa buong pamilya. Ganun talaga ang politika. But still, ako mga tugang, sabi ko ni, langkawon ang pagsaludo ko diyan kay Kong Didi dahil nailing naman po kan mga taga 3rd District kung paano magtrabaho ang sarong Congressman Fernando Didi Cabredo. Kaya lang, ang politika, mga tugang, sabi nga natin, yun talaga yan. Pwede kang madaog, pwede kang manggana. Ang importante, mga tugang, bako kang paribok na politiko na maski daw gusto magtukaw. Manoy Julian Luna is watching. Good morning. Erickson Barakel, Sergio, watching. O dyan sa Bakakay, kay Noki Bombales, congratulations, Mayor-elect Noki Bombales. Si Pading Bert Bermas, top notcher again, Pading, Attorney Bert Bermas, Municipal Kagawad, kan Bakakay. Good morning. Kumusta si Pading Tutos na Birango? Nakalaog ba dyan, Municipal Councilor? Sige. Congrats sa mga nanggarana po, tabi. Manoy Julian, good morning. Ruben, oy, si Sir, good morning, tabi. Manoy. Morning, Sir Wally, watching from Barangay Taysan. Si Pading Willie, watching. Good morning, Pading.
amo, nagarangog si Paring Jard, Attorney Rudyard Anthony Munoz Trinidad. Gari, pwede ka pa rin magpainom lamang dyan kay kape sa ligaw. Dick Magdato sa pamangkin ko. Good morning po, Tabi. Richard Barameda Kamaya is watching. Oy, good morning pala, Tabi, kay Colonel Akitanya. Good morning po, sir. Tama ba ako, sir? Nandiyan ka na naka-assign sa Laguna? Ikaw ba dyan ang provincial director? Si Colonel Akitanya, our former PD, digdi po sa Albay, kanagtukaw si Governor Noel Rosal sa laog ki 5 bulan. Yo? Si Colonel Akitanya. O sir, sana mga nuarin makapaser ka giraray digdi sa Legazpi, Albay. Alam nyo, ito si Colonel Akitanya, nung nandito ito sa Albay, dito sa Legazpi, madalas kumbaga magkaharap sa bilog, sa gin. Yan. Tapos, kasi from Baguio City, tama, from Baguio City ito si Sir, si Colonel Akitanya. Pag umuwi ito ng Baguio, tapos balik dito sa Albay, may dala tong napakasarap na pulutan na ano yan, aw-aw, yan. Talagang ano yung Baguio City baga, di ba? So, thank you po, sir. And sabi niya, congratulations sa ating Governor-elect, Governor Noel Rosal. Oh, welcome na welcome ka, sir, dito po sa Legazpi, Albay. O pag napunta ka dito, alam mo naman yung mga ano po. Sige. Thank you po, Tabi. Let Jacob, oy, thank you. Ang tanod. Mm. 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 Wala to pala. Tapos sundan na po yan ng mga ano po yan. O si kung kito, kung may bagas pang ipanao, o di pasalamat ka mo. Yo. Tapos na po ang eleksyon. Tapos na, move on na kita. Si Sir, ano yan, Colonel Akitanya. Thank you po. Nakikinig din siya. Pag hindi busy, nakikinig din sa programa natin. Thank you, sir. Kahit wala nandito siya sa Albay. Good morning, Albay, sabi ni Pading Willie. Thank you sa mga supporters na day kita binayaan. Yan. Iyo, Tabi. Thank you, Tabi. Jocelyn Sarion Abanil is watching. Good morning po, Tabi. Aliunta ang dagit sa puso. Yan to. Tapos ng eleksyon. Yo. Aliunta na. Sabi ko nga, maging ano po kita, Tabi. Tawan ta na po nindalan ang katrangkiluhan. Magtrabaho na ang nanggarana. And sabi ta sa mga nadaog, better luck next time. Baka may ibang mas magayon na plano sa tuya ang mahal na Diyos. And sabi ko nga, kahit wala tayo sa pwesto, kung gusto ta po tumabang, makakatabang po, sabi kita. Yo, may magiginibo kita kung gusto ta talagang tumabang po, tabi. Yo. Richard Barameda Kamaya. Nabasa ko na ba? Sige. Sa mga women planters, oy, dyan sa ligaw, yung mga women planters, na ano po yan, na-organize po yan ni Kong Didi. Hopefully, maski ba ko na dyan, Congressman, si Kong Didi, mga tugang, ipadagos po nido yan ng mga pinunan, mga programa po na latag po sa Indo ni Kong Didi Cabredo dyan sa 3rd District na nakakatabang nindakula para sa kabuhayan po, tabi nindo. Yan na taranuman na advocate po dyan ni Kong Didi. Hopefully, dahil po nindo yan pagpabayaan. Ipadagos po nindo yan, tayan po, tabi. Dakulang bagay po yan para sa sinasabi tang food security. Yo? Oy, kay Ate Rose, dyan sa Berac, Catanduanes. Good morning. Congrats kay Gob Noel Rosal. Oy, si Vice Don Berwega. Better luck next time, tabi, sa naglaban na Vice Mayor kan Rapo-Rapo.
Padingdon Berwega. Congrats Manggiraray. Noriel Banton Astor. Good morning po, Tabi. Sa Astor family, dyan sa Cruzada and dyan sa Gugon. Ay Ate Violi. Jomar Gonzales Mandak. Oy, Jomar, good morning po. Kuya, congrats po sa nanalo. God bless. Sige. Morning, Sir Wally, at sa lahat, solid Rosal. God is good. Sige po, Tabi. Oy, kay Bing Eduarte. Congratulations, our BM elect Glenn Casulya. So, congrats, Tabi, sa buong pamilya ni board member elect Glenn Casulya. Congrats, Tabi, BM. Si Pandua, si BM Glenn, si Attorney Mel, ang Tapnat Sir Manggiraray, si classmate, BM Mel Abadesa. So, congrats, Tabi, sa buong pamilya man ni board member Mel Abadesa. Uncle Bobot, good morning, Tabi. Good morning, Sir Wally. Congratulations, Albayanos. Ako na, Tabi, ang pagkatalo. Padaba kan Albayanos, si Governor Noel Rosal. Sabi ko nga, undisputed. Champion. Undefeated. Undisputed champion. Mga tugang, pinili Kanalbayanos si Governor Noel Rosal. That's why sabi ko magkatabi, respetaran po niya to. Si iba dyan na nagpupuna naman tulos, mga tugang magparibok. Wala na bang puwang sa puso nindo ang maging matuninong? Di na bang puwang sa puso nindo na maging tranquilo kita digdi? Nanggana na si Governor Noel Rosal, ginibo na nindo gabos kanilikson, panratak digdi, panratak duman. Ginibo na nindo gabos. But please, respeto naman ninyo ang desisyon kan Albayanos. Ako yan ang pakiuron ko. Ginibo na nindo gabos, baga po, Tabi. Ginibo na nindo gabos. Alos maubos na nga nindo, sumidya digdi sa Legazpi, Albay, pati sumidya sa National, pigano pa po, Tabi nindo. But the people of Albay, mga tugang, nagdesisyon na po, Tabi. Kaya, please, irespeto na po, Tabi na. Tawan tamanin, puwang sa satuyan mga puso, sabi ko nga ni, ang katrangkiluhan. O so iba dyan na daindo talaga maano na si Governor Noel Rosal, please. Bako na para kay Governor Noel Rosal, kundi para sa Albayanos. Roniel Rosalinas, good morning po, Tabi. Good morning po, Sir Wally, and congrats po sa lahat na nanalo. Ako congrats ko na baga sa mga nanggarana. Herlin Trillies, good morning po, Tabi. Oy, Isra, ini ang tagaluto kan masiramo na pagkaon permi dyan sa Kalinga Center. Isra Anthony Lorbes. Yan. May linuto ka na dyan na pamahawan. Good morning po dyan sa buong staff ni Kong Kaloy. Isra, ini matibay ni magluto. Bako karaw, o kung may mga okasyon ka mo na kayo po anunin para luto, o punta ka nindo yan, matibayan po yan magluto. Ma'am Jean Berwega, watching. Si Ma'am Tin Paulino is watching. Ma'am Tin Paulino, good morning. Yung sinasabi natin, awanta po nindalan sa puso niya to ang katuninongan. Katatapos kang eleksyon, then medyo naman mo na kita. Diba? Ako, sabi ko, tandaan niyo to. Ako, 100 days, sabi nga natin, honeymoon period. Bibigyan natin yung mga newly elected officials para magtrabaho sila. Siguro after 100 days, yan medyo pwede na pagtaga si Iripon ang senda mga trabaho. Huwag maging balat sibuyas, mga public official, public officers. Kayo na mga nasa gobyerno,
hindi kayo pwede maging balat sibuyas. Especially kapag ang pinag-uusapan tungkol sa trabaho nyo, yung services na ginagawa nyo for the people. You know? Pag kayo maging balat sibuyas. O dyan sa, ano yan, ni former Kapitan Olimpo dyan sa Maslog. Good morning po dyan sa always nakaantabay man yan sa programa. Si Ma'am Arlene, permi man yan nag-aantabay sa programa. Thank you po sa mga mga member ng women's organization dito sa Legazpi. Si Ate Pine Bermilio dyan sa 24, Barangay 24. Mga women's na perming nag-aantabay sa programa. Ma'am Elena Valenzuela is watching. Good morning, mga taga-humapon. Congratulations sa gabos na mga gana. Iwasan na muna ang negatibo para sa progresibong segundo distrito. Si Kong Kaloy, sabi ko nga kahapon, kay Basubong pamilya niya, so stop dyan sa Sarong Coffee Shop, dyan sa Davinson. Kay Kong Kaloy Bagayan, Davinson po, tabi. So yun na yan. Maserbi po, matrabaho ang Sarong Congressman Kaloy Andes Loria para po sa mga taga Segundo Distrito. Oy, Kuya G, Azucena. Good morning, Tabi. Kuya G, good morning, Kuya. Congratulations kay People's Governor Noel E. Rusal and sa Gabos na winners. God bless Albay. God bless us all, sabi ni Kuya G. Azucena. O sa mga member ng Fricks family. Good morning po, Tabi, mga kuya, mga ate. Senador Ping, ang Gabos nakamubon po. Para ang dae nakakamubon. Si Diliw. Ako, Sir Ping, Senador Ping, ako, kasi, maano na minsan eh. Para bagang may mga tao na gusto perming maribok, gusto perming magparibok. Diba? Please, tapos na po ang eleksyon. Ginibo ng Lugabos na pakaraot kay Governor Noel Rusal. Yo? Everything, ginamit na nindo. But still, the people of Albay, mga tugang, elected, supported Governor Noel Rusal. That's why, for the second time, please, respetara naman po nindo ining gusto kan Albayanos. Ayo? Respetara naman po tabi nindo. Tayo ang gusto kan Albayanos na gobernador po tabi. Ayo? Jessica Dino. Oy. Jessica, good morning, Tabi. Sheila Gaspacho is watching. Good morning. Pogi ng Albay, watching. Good morning, Tabi. Si Ma'am Maria Bisya Gandol Basilan, good morning. Kay Kap dyan sa Barangay 1, good morning. Kay Ninong Jerry Hiraldino, good morning, Tabi. Former Kapitan, Ninong Jerry. Mark Ayan is watching. Carol Andes Mendez, good morning po. Oy, kay Kagawad Joanna Valladolid dyan sa Bangkirohan, good morning po. Shoutout po sa Barangay Bangkirohan people. Taos pusong pasasalamat sa mataling pagpili. Naging muklat mga puso at isip sa pagboto. To God be the glory, sabi ni Kagawad Joanna Valladolid. Good morning po sa buong pamilya. Oy, si Sir Dante Mendones. Good morning, Tabi. Sir Dante Mendones sa buong pamilya. Si Ma'am Janet Natwell dyan sa Ginubatan. Panalo ka dyan, Ma'am Janet. Ano Sige. Congrats sa inyo dyan sa Ginubatan. Noel mo. Dyan sa mga taga-Kamali, good morning pala. Dante Mendones. Yan po, Tabi. Dyan sa San Joaquin, morning. Si Manoy Ramon Romero. Good morning, Sir Wally. Good morning po, Tabi, sa mga nakadangog sa programa. Oy, si amiga Lisa Gracio Rivera. Congratulations po, friend, sa iyong congressman. Thank you po, Tabi. Ma'am Tess Lustrea Liamilo. Congrats po sa Nanggarana, especially sa padaba tang Governor Noel Ebrenga Rusal. Morning po, Sir Wally.
Congrats po sa People Champ Can Albay, People's Governor Noel Ebrienga Rosal, sabi ni Sir Hilario Murillo. Oy, congrats man sa Mayor kan Santo Domingo, Mayor-elect Bong Banda. Si classmate, daog sa ng 7 boto ba ya? Vice Mayor, si Christian. Sige, okay lang yan. Ganyan talagang election. What is important, pataw kita mag-ako. Dagta Lubino, watching. Si Sir Dante Marigondon, thank you. Watching din sa programa, sa buong pamilya, good morning. Tama yan, Senador Pin. Mobo na nga tayong mga supporter ni Mayor G. Ibaga. Si Mayor G naman, di ba, kang election, sabi niya, kung bako na siya ang pilion kan Likas Peños, igagalang niya po yan. Dahil yan ang gusto kan mayoriya. Ganun lang kasimple. Lalaki po, maski babae si Mayor G, lalaki pong manindugan. So iba, abo mag-arako. Please. Kasi tanggap natin ang result ng election. Ang problema, tauning mga gari naman. Dahil kita magpatugot, simbagon ta sinda. Ano na naman, nagpuro na naman. Ako, sabi nga, tawan tang unanindalan ang sabi ko nga ako yung 100 days more or less, more than 3 months yan, more than 3 months po yan ang 100 days. So diyan ilingon taon na pabiluon taon na sila, tawan ta sila po ganoon. Siguro after 100 days yan na honeymoon period, diyan pwede ta na sila po nan si Ripon. Ano ba ang sendang pigigiribo, diba? Ganun lang yun. Alas 7 na pala. Talagang pwede pala na ako mag sarong oras straight na tanong mo. Param na ako ano na yan? Alas 7 na, mapaharap na po ako sa programa. So, sa mga nanggarana, sabi ko nga, yan na nangyari digdi sa albay sa politika, parang may mensahe po ang mahal na Diyos. Dai, pwedeng sa imo gabos. Ayo. Dai, pwedeng sa imo sa nagabos. Ang gustong sabihin kayan, matuto tayo mag-share. Ayo. So, hopefully, yan na naobserbahan ko sa eleksyon, sa politika digdi. Sana po, niya to, na dahil pwedeng sa kuya gabos. Sa kuya sa nagabos. Dahil pwede. Ang gustong sabihin kan mga Diyos, matutoy tang mag-share. Ayo, magtarabangan kita. Iyo garo yan ang pinaka-importante. Of you, Lord, it would. Ayo, sige. Mga tugang, sa pagi kaini na tabi, kita, tabi, na muna digdi sa tuyang programa. But always remember, sabi ko nga, magtanong po kita, permi, nin karanayan. Permi pong manindugan sa tama, manindugan sa katotohanan. Dahil ka po, mas sala sa mata kan tao, asin sa mata kan mahal na Diyos. Thank you. God bless. Would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV
serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sabi ko